2 jest 19 klas i 446 uczniów. Stan zatrudnienia wynosi 43 nauczycieli i 7,5 etatu obsługi. Szkoła jest bardzo dobrze przygotowana do bieżącego roku szkolnego. Obiekt jest zadbany i schludny. W salach lekcyjnych i pracowniach warsztatowych widać dużą troskę dyrekcji, nauczycieli i młodzieży o ład i porządek. W bieżącym roku wykonano malowanie jednej sali lekcyjnej, aktualnie trwa malowanie sali gimnastycznej. Zwrócono uwagę na bardzo dobrą współpracę z Radą Rodziców, która z własnych środków finansowych dokonuje zakupów pomocy dydaktycznej, sprzętu szkolnego, wspiera szkołę w konkursach przedmiotowych i wyjazdach młodzieżnych. Szkoła pozyskała środki z PFROG-u na remont korytarza, wymianę drzwi oraz chodnika z podjazdem dla osób niepełnosprawnych. W 2014 roku dokonano zakupu 25 komputerów. Szkoła ponadto realizowała 2 projekty unijne. Pierwszy, wzmocnienie jakości kształcenia zawodowego w powiecie nowogorskim. Drugi, Pomorskie Dobry Kurs na Edukacji. I w niniejszym roku szkolnym średnia egzaminów zawodowych była wyższa niż w województwie pomorskim. W większości przypadków absolwenci szkół znajdują zatrudnienie w wyuczonych zawodach. Dużą pomocą w znalezieniu zatrudnienia umożliwia im stworzenie przez szkołę uczestnictwa w dodatkowych szkoleniach i zdobywaniu nowych uprawnień zawodowych. W pomieszczeniach szkoły funkcjonuje Gdańska Szkoła Wyższa o kierunku inżynierskim. Z tego tytułu pozyskuje około 25 000 złotych rocznie. Wnioski z zalecenia pokontrolne. Pierwszy test. Zespół wnioskuje o kompleksową termomodernizację obiektu szkoły. Drugie, zakup wyposażenia ośrodka egzaminacyjnego dla mechaników samochodowych i zakup pomocy dydaktycznej. Uzasadnione byłoby rozważenie przez Zarząd Powiatu i Radę Powiatu pozostawienie do dyspozycji szkoły środków z wynajmu obiektów na niezbędne potrzeby w zakresie remontów i zakupy pomocy dydaktycznej. Podpisał Przewodniczący Komisji Rewizyjnej Robert Pawłowski. Dziękuję. Dziękuję bardzo. Czy są uwagi do sprawozdania? Nie widzę, wobec tego sprawozdania zostały przyjęte. Mamy punkt 7. Informacja starosty o działalności Zarządu Powiatu między sesjami. Do materiałów sesyjnych informacja jest załączona. Jeżeli będą jakieś pytania, pan starosta na pewno odpowiada. Bardzo proszę o zadawanie pytań. Nie widzę. Wobec tego kończymy punkt numer 7. Przechodzimy do punktu kolejnego numer 8. Wnioski i oświadczenia Rady. Czy Państwo radni mają jakieś wnioski i oświadczenia? Nie widzę. To znaczy wniosek to może taki. To może Pan starosta w sprawach różnych. Takie sprawa różne. Bardzo proszę Pan starosta. Szanowna Rado, koleżanki i koledzy, na początku grudnia planowana jest spotkanie, nie chcę to nazywać seminarium, konferencją czy debatą, w każdym razie nazwijmy to jakby najbardziej komunikatywnie spotkanie z przedstawicielami Urzędu Marszałkowskiego, departamentami, urzędami takimi jak Departament Gospodarki, Infrastruktury, Wojewódzki Urząd Pracy, Agencją Rozwoju Pomorza i prawdopodobnie Instytutem Badań nad Gospodarką Rynkową. Przygotowane są 3 obszary problemów, które dotyczą naszego terenu powiatu. Te obszary, o których chcemy rozmawiać, to są obszary, w których wydaje nam się, że pewne decyzje sam Urząd Marszałkowski może podjąć. Ja przeczytam tą problematykę, bym też prosił radnych, żeby może jakieś inicjatywy, przecież każdy z nas na pewno ma też bardzo dużo doświadczeń i wie, jakie są bolączki. Sami opracowując zawsze możemy niektórych oczywistych spraw zauważyć. I takie na przykład decyzje, które powodują, że na przykład obszar pełnego krajobrazu uniemożliwia, jest ten obszar pełnego krajobrazu, mówi o zakazach inwestowania w określonych lokalizacjach. I to blokuje po prostu rozwój. Więc chodzi o to, że tutaj marszałek i Urząd Marszałkowski może, Sejm przede wszystkim może znieść w niektórych punktowo miejscach inwestowania, a to już jest jakby jedno. I mówię o takich działaniach. Drugie to są problemy, które wynikają z decyzji, które wymagają zmiany prawa i chodzi o to, żeby
Sejmik Województwa, a później marszałek na konwencie marszałków, czy ja na konwencie starostów, czy przez Związek Powiatów Polskich, czy przez jeszcze inne organy, żebyśmy zwrócili się do rządu o zmianę prawa, które pozwoli nam lepiej funkcjonować w obszarze na przykład Mierzei Wiślanej. Chodzi o pobieranie opłaty klimatycznej. Mieliśmy, niektórzy z nas mieli kontakt i widzieli, jak się odbywa to w państwie, które też jest członkiem Unii, czyli jednakowe jest prawo w sumie. I tam, kiedy się przekracza ulicę Gdańską na przykład, no wiadomo, to jest ta ulica, która biegnie przez praktycznie, można powiedzieć, całą Mierzeję. Przekraczając tą granicę w okresie sezonu letniego, po prostu są bankomaty i musisz rzucić złotówkę czy 2 złote, tam się to odbywa oczywiście w euro i patrząc przez ilość turystów, która jest na pasie Mierzei Wiślanej, jest to 50-100 tysięcy dziennie kapie na dany obszar, ale oczywiście do tego potrzebna jest zmiana prawa i o takie tam powiedzmy wystąpienia należy też walczyć. Strategia też mówi o tym, że borykamy się z dużym bezrobociem. I jak wygląda to duże bezrobocie? Wygląda to tak, że rusza sezon, kupa ludzi pracuje nielegalnie, bo nie płaci podatku. Przedsiębiorcy zatrudniają, też często nie płacą podatku i my tych podatków, tych wpływów nie mamy, prawda? A na końcu ci ludzie wyczerpani, gdzie trafiają? Do ośrodków pomocy społecznej i z kolei znów my na nich płacimy teraz już z kasy naszej państwowej i to takie błędne koło się zamyka. To są powiedzmy takie obszary. Trzecie obszary to są bariery infrastrukturalne, które występują na naszym terenie, bo no, trudno się rozwijać, kiedy jest most, który no, rzeczywiście jest jakby barierą. Są na przykład taki most w Rybinie. Rolnicy przychodzą, przedsiębiorcy przychodzą, że nie mogą dojeżdżać tam, że jest transportem właściwym. Oczywiście ktoś powie, prawo mówi, że materiały podziemne powinny być transportowane w takich proporcjach, jakich mówi powiedzmy znak na określonej drodze. No ale dzisiaj wiemy, że transport to jest 40-tonowy i czy nawet zaopatrzenie stacji paliwowej w zasadzie na terenie Mierzei, czy w Stegnie, czy w Mikroszewie nielegalnie, bo przecież nikt nie pojedzie i nie weźmie powiedzmy 12 ton paliwa pojedzie, no bo przecież wtedy to paliwo będzie całkiem inaczej kosztowało niż przywiezienie jednorazowo 50 ton i tak dalej. I tych takich barier rozwoju jest dużo. Często się mówi, że powiat nasz nie powinien być problemowy, a adutowy, a wiemy skąd wynikają nasze problemy. Inwestycji konkretnie nie można sprowadzić, no bo są tereny chronione ustawą o ochronie gruntów rolnych i trudno powiedzmy tam wybaczać określone powiedzmy tereny. I stąd te 3 grupy będą przedstawione tej problematyki. Sądzimy, że nie po to jest Instytut Badań nad Gospodarką Rynkową, żeby sobie był gdzieś tam tylko dla miasta i innych tam obszarów. Taki instytut, patrząc powiedzmy na nasz teren, powiedziałby, o w tych terenie można by to zrobić. I po to jest Agencja Rozwoju Pomorza, żeby Agencja Rozwoju Pomorza przyprowadziła inwestora potencjalnego. I stąd my takie spotkanie chcemy dokonać. I mamy już dzisiaj wylistowanych około 20 problemów, które będą podzielone na te 3 grupy. Między innymi też występuje sprawa pobierania opłaty klimatycznej, to jest jakby ustawowe. Drugie, pobieranie podatku CIT-u w miejscu prowadzenia działalności gospodarczej, bo przecież my wiemy, jak to na Mierzei się odbywa, albo powiedzmy u nas. Duże firmy, nawet i rolnicze, często są na Marszałkowskiej czy gdzieś w Warszawie. My mamy tu problemy. Właściciele ośrodków mieszkają w Toruniu, mieszkają gdzieś w Warszawie. Nie wszyscy oczywiście, ale duża jest. Być może jest jakiś sygnał nie tylko z naszego terenu, będzie to też przedstawione przez Związek Miast i Gmin MOZ. Następna to przyspieszenie terminu rozpoczęcia modernizacji dróg 501, 502 jako strategiczny dla rozwoju w ogóle Mierzei Wiślanej i oczywiście rozwoju działalności gospodarczej. Przeprowadzenie ścieżek rowerowych, likwidacja barier publikacyjnych dostępu do atrakcji. Aktywizacja Agencji Rozwoju Pomorza w zakresie promocji terenów inwestycyjnych wzdłuż nowo powstałej siódemki. Doprowadzenie gazu bezprzewodowego na Mierzei Wiślanej. Jak najszybsza regulacja zasad lokalizacji odnawialnych źródeł energii. Zracjonalizowanie zasad dofinansowania projektów prorolnych dla samorządów lokalnych o niskich budżetach. Mamy akurat kontrolę, która w zasadzie się już kończy, Najwyższej Izby Kontroli. Muszę powiedzieć, że jak wczoraj przeczytałem, co prawda przyszedł Pan i 3 godziny siedzieliśmy z inspektorami, jak przeczytałem ten protokół, to muszę powiedzieć, że no dlaczego Rada Powiatu nie przyznaje środków, pomimo że Pan Dyrektor zgłaszał się
z wnioskami. Dlaczego my nie przyznaliśmy środków? No i teraz mamy się tłumaczyć przez Najwyższą Izbę Kontroli. Dlaczego my takie przestępstwo robimy, nie przyznajemy środków? No, oczywiście siedziałem cicho, nie powiedziałem, że chcieliśmy jechać gdzieś na Wyspy Kanaryjskie, dlatego nie przyznaliśmy, ale wiadomo dlaczego, bo nie ma tych środków. No ale tych wymogów tam jest określona ilość. No i tak jesteśmy bombardowani tymi wszystkimi sprawami. I jeśli się mówi, że nasz teren ma ten aktytowy, to w pewnym momencie musimy powiedzieć, że w ubieganiu się o środki powinniśmy dostać preferencyjne dofinansowanie, bo nigdy nie pokonamy bariery, kiedy nawet mamy drogę, która jest wypistowana na przykład Mikroszewo-Stróża, bardzo, bardzo strategiczne, ale czy my jesteśmy w stanie dać 10 milionów na wkładu własnego? Nie dostaniemy. Pyta NIK, dlaczego jest niegospodarność, bo są dokumenty tworzone na drogi, które po prostu zostały niewykorzystane. Nie wiem, czy pamiętacie Państwo, był okres taki, że się mówiło, nie róbmy dokumentów na półkę, czyli tak zwanych pułkowników. Później przyszła kultura gminna, mówimy, robimy pułkowniki, bo pokażą się źródło, wyciągamy, mamy. On mówi, no wie Pan, tak nie można robić. No to w takim razie mówię, proszę Pana, jest sytuacja taka, jeśli się ubiegamy o dofinansowanie, są powiedzmy konkursy. I w tych konkursach czy ta droga prowadzi do użyteczności publicznej jakichś obiektów, czy ta droga ma łączność z wyższą kategorią drogi, czy ta droga ma partnerstwo, czy ta droga ma dokumentację, to powoduje, że mamy określoną punktację. I jeśli nie będziemy mieli punktacji, to w ogóle. A jeszcze jest aspekt, że mamy teraz uwarunkowania takie. No dobrze, wszystkośmy przebrnęli i w końcu mamy to drogę. Siedzimy na tym zarządzie, ileś razy dyskutujemy na tym drogę. Komu dać tę drogę? Czy dać gminie X tą drogę, która jest bardziej zniszczona niż do gminy X czy Y? Nie, ale gmina Y dołoży nam powiedzmy 50% dofinansowania. I tych uwarunkowań mamy bardzo dużo. Stąd też uważam, że powinniśmy być potraktowani, skoro tyle lat nie było preferencji dla nas tutaj, to powinno być, jeśli jest, co z tego, że się mówi, że projekt jest, czy program dofinansowany jest w 85%. To zależy od aplikacji złożonych. Jeśli będzie więcej aplikacji, to już też dofinansowanie siada i wtedy już jest 60%. I nigdy nie wystartujemy, bo mamy ciągle deficyt w kasie. Następnymi punktami to jest spójne pobieranie opłat sezonowych działalności handlowej i usługowej, zapewnienie odpowiednich standardów opieki medycznej w sezonie turystycznym i poza sezonem, żeśmy mówili o tych karetkach. Zapewnienie dokończenia inwestycji w Perki Żelazskiej, chodzi szczególnie o te mosty, elektrownie wiatrowe, droga S7 jako zmniejszenie bezpieczeństwa w pasie drogowym podczas realizacji inwestycji. Tu jeszcze też mamy argumenty, że nie tylko te ciężary będą przyjeżdżały, ale jest określone standardy utrzymania takiej drogi, czyli szczotki, te, które tutaj z Andrzejem rozmawiamy. Przecież ta jedna szczotka, to ona by się zajeździła, gdyby ona miała obsługę. Po każdym wyjeździe tej ciężarówki, która wiezie błoto na drogę krajową, to powinna być od razu szczotka i tak dalej. Więc oni muszą przeprowadzić, jeżeli chcą, znaczy muszą, wierzę to, że będą przeprowadzali tak te objazdy, żeby te standardy utrzymać. Mówimy o ochronie krajobrazu, o elektrowni wiatrowej, jako ochrona krajobrazu, obszar ochronnego krajobrazu w stosunku do tych inwestycji, o szarej strefie, ochrona przed bobrami, problem nośności mostu w Rybinie, obszary Natura 2000. To podzielimy na 3 grupy i planujemy to zrobić w ten sposób, że będzie najpierw spotkanie robocze, takie w ścisłym gronie tych dyrektorów departamentu i my te sprawy przedłożymy, a później już oficjalne podsumowanie odbędzie się w parku historycznym. Bym bardzo prosił, jakby w tych sprawach wniosku, jeżeli Państwo macie jakieś swoje sugestie, żeby je zgłaszać, albo tu w sekretariacie do nas, do Pasi, albo zgłaszać do kolegi Goli, żebyśmy w trybie szybkim, w przyszłym tygodniu co najmniej do środy mieli, bo musimy wysłać do Urzędu Marszałkowskiego, żeby Urząd Marszałkowski się odniósł do tego, zaprosił odpowiednich ludzi i chcemy to raz wreszcie przedstawić, żeby dotarł sygnał, że nie może się kończyć oczyszczanie, ja już to tak przykładowo mówię, że odśnieżanie jest do mostu na rzece Wisła, później do Nowego Dworu jako tako, a później już tam wyjazdowy, to już zapomniałem, że to jest województwo pomorskie. Chcemy, żeby rzeczywiście ten sygnał twardy poszedł i żeby to nie zostało jakby pominięte, żeby to się potwierdziło, te hasło, że jesteśmy niby powiatem atutowym pomimo problemów. To tyle. Dziękuję. Czy jest znany termin tej debaty już? 9 grudnia. O godzinie? No
rano Czyli rozumiem, że radni... Tak. Jak mogę tą tematykę, która jest w tej formie, jaka jest, przedstawić, ale może Państwo coś jeszcze szczególnego wymyślicie, no trudno mi powiedzieć, każdy ma z Was duży potencjał, coś pomoże sprawiać. Dziękuję bardzo. Czy są inne sprawy różne? Bardzo proszę Pana. Pytanie, to jest teraz to w tym spotkaniu, jak Pan to nazwał, bo tam jest problematyka bardzo różna. Bardzo różna, no słuszna. Ona jest otwartym spotkaniem. No pierwsza, słuchajcie Państwo, jest sprawa tak, oczywiście jak radny jest zainteresowany, oczywiście zapraszam, ale chcę powiedzieć tak, żeby my wolałbym to przygotować, powiedziałbym, nazwijmy to najpierw przygotowane i tak od razu z klucza. Panie Marszałku, to są problemy, o które prosimy, żeby Pan Marszałek wniósł na konwencie marszałków, skierował pismo, nie wiem, Pani tutaj jest, zaraz może powiedzieć do kogo. Chodzi o to, żeby wreszcie te sygnały doszły, jeśli Związek Miast i Gmin Morskich to przedstawi, Związek Powiatów Polskich przedstawi, Konwent Starostów przedstawi, nie to dalej gdzieś skieruje. Marszałek na konwencie marszałek, no w końcu ktoś te prawo musi ten sygnał zobaczyć, trafić na jakąś komisję. Nie będzie to trwało miesiąc, może być, ale jest to nadanie jakąś sprawy. Niektóre sprawy pakietem trafią do marszałka, bo tego nawet dużo nie trzeba omawiać, bo to po prostu się będzie, te punkty będą rozpisane. Jeśli mówimy, że jest obszar pilnego krajobrazu, tak zwane opaki, są tworzone na poziomie sejmików województwa i są zatwierdzone przez sejmik uchwałą. I mówimy, proszę bardzo, Panie Marszałku, funkcjonuje problem turystyki wodnej, ale nie wolno zainwestować w obszarze 100 metrów, na przykład w okolicy mostu Drewnicy, czy gdzieś jeszcze indziej, dla obsługi tego ruchu, żeby stworzyć. No nie można. Bo jest okaz, no to jest trochę bez sensu, zmienia się życie, zmieniają się uwarunkowania, trzeba taką rzecz zmienić. I taki przykład i powiedzmy parę innych trafia w pakiecie i to można przedstawić w ciągu 5 minut. Najtrudniejsze będą sprawy te infrastrukturalne dotyczące mostów, dotyczące dróg 501, 502 z Turzami Koszewo, sygnał, żeby marszałek wsparł nas w sprawie realizacji 7 twardy głos w stosunku do Generalnej Dyrekcji, że na jego terenie województwa jest to droga przelotowa Gdańsk-Warszawa, jest to dojazd do Mierzei, jest to działalność gospodarcza poprzez turystykę, ona musi sprawnie funkcjonować, a nie być zablokowana. Jak sygnał pójdzie, to tak, będą duże straty, ci nie zarabiają, tam ci, no wiadomo. Czyli tak to wygląda. Więc oczywiście w tej debacie ogólnie wszyscy są serdecznie zaproszeni i oczywiście jak ktoś na przykład ma przygotowany plan, chodzi o to, żeby się nie rozgadali, konkretnie przedstawili i konkretnie, jeśli ktoś ma jakiś sygnał, to oczywiście zapraszam, natomiast w pierwszym takim tylu rozmawialiśmy o tym, że mają być to wójtowie, marszałkowie departament i tu mamy uzgodnić tu na bieżąco w naszym obiekcie w tej sprawie, a później już w Parku Historycznym byśmy to zrobili z Agencją Rozwoju Pomorza, no trochę tam, trochę medialnie też. Dziękuję. No to proszę Pan. Więc ja chciałbym, żebyście Panowie zwrócili uwagę, że powiat nowodworski to turystyka jak najbardziej, ale przede wszystkim rolnictwo. Rolnictwo to duży wymiar typowo powiat rolniczy. I chciałbym zauważyć, żebyście Państwo wzięli to pod wzgląd. Ale Andrzej, mów my. Nie wiem, czy ja będę uczestniczył, zasugeruję Państwu, czy jest to możliwe, bo jeżeli się wczytamy w różne rozporządzenia, to powiem Państwu, że w niektórym momencie to są absurdy. Jest coś takiego, jak ostatnio został powołany zespół do opracowania katalogu dobrych praktyk na rzekach śródlądowych i kanałach podstawowych. U nas kanały podstawowe to rzeki, jak Szkarpawa, Linawa, Panieński, Łacha Izbowa, potężny cieki wodny. I ten katalog praktyk, dobrych praktyk, które ma być wprowadzone dla zarządów melioracji, jest opracowany przez 9 ekologów. Ten zespół powstał w Poznaniu. My żeśmy jako Izba wyrazili głębokie zaniepokojenie, że pracowują tu tylko ekolodzy, nie pytając nikogo i nie konsultując z nikim. A są wprowadzone takie założenia, które ja tylko przytoczę pokrótce. Kanał ma być meliorowany cząstkowo, czyli kilometr czyszczony, następnie kilometr nieczyszczony. Wszystkie zakrzaczenia od północnej strony powinny pozostać i drzewa.
Więc zarząd melioracji praktycznie nie musi wydatkować środków ani pieniędzy, bo nie może po prostu działać. Może komuś to na rękę. My w porozumieniu z zarządem melioracji wystosowaliśmy pisma różnego typu i do Krajowego Zarządu Melioracji i do RZGW. W piątek się odbyło 20 takie spotkanie, gdzie nie powiadamiani są nic z samorządu, bo na pewno Państwo o tym nie wiedzieli. Ani izby, ani zarządy melioracji. No nie, zarządy melioracji to były. Był zaproszony, ale... Był zaproszony i konsultowali cały dzień. To nie jest tak, że nie. To nie są prawdziwe, albo nie do końca sprawdzone informacje. Znaczy ja mam te informacje sprawdzone. Pani Agnieszka Stryczyńska i pan dyrektor Mariusz Nierowiński byli na tym spotkaniu na pewno. Tak, Pani pracuje w zarządzie melioracji, że Pani na pewno wie, że ten zespół, który powstał powołany przez RZGW w Poznaniu, opracował ten katalog dobrych praktyk, który jest nie do przyjęcia w ogóle na Oczywiście, Żuławie. dlatego były konsultacje, tak jest. No tak, tylko kto brał udział w tych konsultacjach? Kto naprawdę, czego konsultacje powinny dotyczyć? Znaczy właśnie może byśmy robili w ten sposób, że Pan sformułuje, nie wiem, wniosek, problem, który dołączymy do tutaj tej Ja bym prosił Państwa, żebyście się zapoznali Państwo z katalogiem dobrych praktyk na rzekach śródlądowych i kanałach podstawowych i zaopiniowali to negatywnie, bo jest to nie do przyjęcia, bo my się tu podobimy. Ale Państwo się znają na tym? Nie chodzi o to, żeby być może wprowadzić taki punkt, który będzie mówił hasłowo, tak? O potencjalnych problemach, które mogą wystąpić na Żuławie, bo Żuławy wiadomo, że jest to obszar specyficzny, czyli te kanały muszą być czyszczone regularnie po to, żeby napływ środków tych był po prostu nie zakłócony. Tak? To jest ważny problem i moim zdaniem taki punkt po prostu się powinien tutaj znaleźć. Ja chciałbym powiedzieć, Pani Radna, to nie trzeba się znać, wystarczy to przeczytać i jest to nie do pomyślenia, bo wszyscy jesteśmy żuławiakami tutaj i wiemy, jak to funkcjonuje, że najważniejsze jest bezpieczeństwo. A to bezpieczeństwo poprzez wprowadzenie takiego katalogu jest zagrożeniem, więc to również jest temat bardzo ważny dla Żuław. My jesteśmy specyficznym terenem i powinniśmy się całkiem inaczej odnosić do pewnych zdarzeń. Nie może być czegoś takiego, że jesteśmy wrzuceni do jednego grajdoła w skali Polski, bo Poznań, bo Kujawy, bo zachodnie Pyrzyce, tak samo jak Żuławy. Nie, my jesteśmy depresyjnym terenem i tutaj nie można takich praktyk, musi być kanał czyszczony od początku do końca. Nie może być czegoś takiego, że są pozostawione jakiekolwiek zakrzaczenia, bo przyrosty tych samosiewów, wierzch, org i wszystkiego innego powoduje, że za chwilę nie można tego w ogóle czyścić. To są takie może szczegóły, ale tak ważne, że ja w porozumieniu z panem dyrektorem, który prosił o to żebyśmy również zajęli się tą sprawą, wysłaliśmy pisma i do Krajowego Zarządu Melioracji i do RZGW, że jesteśmy bardzo zaniepokojeni tym katalogiem. Nie ma Krajowego Zarządu Melioracji. Zarząd Gospodarki Wodnej, jak Pan miał na myśli na pewno. Tak jest. Tak. Dziękuję bardzo. Czy jakieś inne sprawy różne? No jeszcze tylko może informacyjnie dla radnych, że ten, że tak powiem, tok myślenia a propos likwidacji nieczynnej, zapomnianej linii, dawnej linii pokolejkowej czy kolejowej na odcinku Nowy Dwór do Ostaszewa znalazł chyba szczęśliwy finał, szczęśliwy, no znalazł finał poprzez decyzję konserwatora zabytków i na dniach będziemy mieli już, przystąpimy do likwidacji tego odcinka, czyli ten zamysł takiego stworzenia miejsc pamięci poprzez utworzenie tam kawałka 10-metrowego szyny, ławeczka, tablica pamiątkowa i tak dalej. Tak to będzie zrealizowane. I jeszcze a propos Junoszyna, bo często są też pytania. Staramy się to w jakiś sposób sprzedać. Zaistniała teraz taka inicjatywa, zgłosiło się Stowarzyszenie Rybaków Polskich, którzy szukają lokalizacji na utworzenie centrum takiego szkoleniowego swojego i tam powiedzmy pracowni tam sieciarskiej, jakieś innej i tak dalej. I być może jedną z dwóch lokalizacji, nie na zasadzie, że są tego, tylko odkupiliby to z programu ryby, także być może byłaby to dobra inicjatywa i akurat jak mówią, że wtedy być może im to pasowało dwie lokalizacje bałtycką albo Junoszyno rozważają. Być może będą mieli fundusze, są
nastawieni na to, więc zobaczymy, jak to wyjdzie. Dziękuję. Może do zakończenia jeszcze Mówimy o poinformuję. tej działce zabudowanej. Tak, że wpłynęło pismo przewodniczącego Sejmiku Województwa Pomorskiego dotyczące uchwały podjętej przez Sejmik Województwa podjętej 19 października 2015 roku w sprawie inicjatywy utworzenia województwa koszalińskiego środkowo-pomorskiego. Takie pismo wpłynęło do zapoznania się, jeżeli Państwo dalej chcieliby. Po prostu Sejmik wyraża zaniepokojenie podziałem województwa pomorskiego i zemami pomorskiego. Do wiadomości takie pismo wpłynęło. Dobrze. Jeżeli nie ma więcej spraw różnych wobec wyczerpania porządku obrad, zamykam obrady Rady Powiatu Nowego. Dziękuję za uczestnictwo.